dong me nyutne i nyim ludito me Acholi me tekwarowa, ludito muteggi ma wego ki mego, lutic pa Lubanga ma gitye i Acholi, ki wun litino Acholi weng. Caden omera, Ambassador Laro Tunu, ma wabedo i kom acel wa kwede me roco paco. Cadenna, wod Acholi ma gamente owaco ni wubin ka tic tugi kany me yubo ber bedo kany tin nino dwe 28 dwe me 12 mwaka 2024, wayaro ka maleng cik ma Acholi bitiyo kwede. Me kwero gin maraco ki me neno ni jami mabeco ma kiketo kany myero oti. Bene wayaro ka maleng coc kit mewa. Tutwal jo ma giloro kombeddi jo ma gunongo kombeddi ma pe guneno acwiny ma guwaco pire-ni, kwan ki kany. Man wiye wiye keken pe waromo tyeko kit Acholi, ento man ni romo nyutti yo me kit ma Acholi kwo kwede, gin muweko onongo giworowa, gin muweko onongo gilworowa, gin muweko onongo dano weng mito ni gibed cok ki Acholi-ni, kicoyo i bukke-ni. Kwan, iniang, tin wayaro ka maleng i nino dwe matino. Wupwoyo matek adada.